Setiap pagi ku mulai langkah baru, meski berat ku akan tetap maju. Keringat jatuh, badan pun lelah, tapi ku yakin ini bukan masalah. Sempat disibir katanya mimpi doang, dibilang usahaku cuma angan-angan. Tapi aku yakin Tuhan Maha Tahu, siapa yang sabar pasti akan maju. Jika tidak hari ini mungkin minggu depan, jika tidak minggu depan mungkin bulan depan, jika tidak bulan depan mungkin tahun depan, jika tidak tahun depan mungkin kapan-kapan. Harapan tetap hidup walau jalan menanjak, doaku bawa, usahaku angkat. Jika belum datang jangan putus harapan, rezeki pasti tiba asal terus bertahan.